LPS Kuthnathawk Huang He aron thlen tu te chu Authorized distributor for Panasonic, KT Enterprise, Ramplun North, RC Kumavia Traders. Bethel Electronics multi-brand showroom Quality Feeds Kuthnathawk Company Pen KC Chalin Noi Building LPS Kuthnathawk Huang clear tu te chibai ule ching chi patanga peng Hualtu khodaya kan ding me kani kan umda tang hian Hualtu hi kilometer sombor vela la alani chon tu na kan din na vel hi Hualtu ram ania sen ram zaw ante ni kan hunga son bu mun zaw em mai zaw au mual rai nuam tak mai kan mu ni song bu eng moi tak tak so rengun bu te antia mang bu te antia ido bu ban te poni chuan ta hian chung ko somruk pani zaw awin an oma he kan mu pielama son aya tam ai zaw zawala omani heng laya zaw hian tin hi tin thum bu an neya chumi pa ka chuan vaimim kha tin khat te tin ni te tin ni ai tam te an nei ta ni an thar tam em maya an sal me ka kezia cheng som ni don in tu na hen an tiral me ka ni bu an buai pui thawa bu buai pui chung khan lo voi khat chok thlawin vaimim an buai pui ta ni Hlawhtling tak main an kalpuya chuan vaimim kha aprila bu chi thak rualin an tu veya aron towa august thavel khan an seng veka chuan thama te tham nuaya te bek te ten zara an zar ro ta ni chu an vaimim ma chu a ro tha em ta ti khan tun din munayan an sal ral ta meka di mana sak em maya zaw kan fang velanga bu muna moi bok sia vaimim le bu Hlawhtling tak maya akopa an local pui da na hi kan fang velanga tun tum LPS Kuthnathawk Huang a chuan zaw ton tir zaw kongka kan han lut phat ta ni ral khata tang kan mu to ang khan chuan hei kan bi se ain alo ro pui don tat maya hei motor e tu na hian 407 te po ading ani vaimim khat tatin ti hian an lo beng ani bek an da a National Food Security Mission noya khan Agriculture Department hian an local puya thama an phau chara chu tu na hian yan sal chuak tan ta ni ole hey tab em mai tian buka kan soi tong khan a zawa mi te mi som ruk zuang kha vaimim nei tu te kha hela hen roing buk ta ni chuan an lo chin chi a bek eng za nge nei quintal eng za nge nei kg eng za nge nei ti kha lo chin chi bol anom ta chu ti hian an phur liam zut reng mai ni helai vaimim ano check call na mun motor thlen thei chin na hi kan han en thuak nga atu langin so ta zawa thama an vaimim munte an vaimim phauchar te laron phur thlen lo ke thui tak taka an laron phur thlen lo te po kha kan le en tura ngai taila a zaw hi kan soi tong khan nuam sim mai he zaw rem takani mual rem takani ta hian vaimim Hlawhtling tak main Hualtu khomi te hian an lo buai puya akal phong te po hi sa chiang turin lut phei zelila athanga mun thang sang atang khan an phur khom ta a chuan mari ta kha chin chia thap kha nga ya chu so ta serchi pa Agriculture Department hung chunga khan an va thelu dona bek ai nang veka i mari ta kha sia sante po hare ba ma hela ma karin ziak lem se lawa chung ko ke ji zat bi ka kha lo chin sia a lo en pui vek kha ngai ta ni record fel ta ka nei kha nga ya chu Hualtu VC te khan an lo boi pui ta chen hei ka bula hian pula suai tuanga oma ani hi Hualtu Village Council Vice President ania chuan ani hi vaimim nei ve thawani chuan pu suai helai VC te na in lo boi pui da na kha tlem min han thayam the an lo ti hian Agri Department atangin NFMC nuaya kan khotlanga du vaimim chin thei turin malak nan ron neya kan lom lu tu ko hei a en ko ol sam se vaimim hi ti chuan a du khan in somruk le pani vel nin ka hria chualo chuan tiang khan ma kan han lata ti chuan Agriculture Department atang hian i ke achi hi ke ziriat thawin min sema chu kan tua ama ro chu kan voi khat ti na ne i asom bol da na kan duawin kan lo la thiam lo kan ti chet deu nual hloma ti leila chun kan thiam viau to chun rin oma a VC ten voina he tharsa hi abu ka te hi na kan lo ne ti hian ke ji khat som pangai nan la anwai til lo hi chengli in nen thlawa atil le til lo kha chuna man hla kan tiang reng khop mai sa thabek te hei sa ip te ai nang thu mai sia chung ko ta han siat sana kha a boi thak ve vio lo mo na boi thla ka ti hian nei tu ten oma
tian an ei du te mu lain kan bu ka a ke ji zat khan ming nen kan chin chia zel ta la ron thiar lo po hin lo oma la man lo bu seng la lak lo te thiar zo man lo te khan omani khang ho te khan nak tu ka te po kan ti chun zom lenga a tuk le lama te po ti chuan a ke ji za kha kan chin chia zelan ming zona khan ti khan khalai kha chu asiam re ma har salem lo we I kan pu mat lana te hi an ruam man nei a fela sum lama hian an ti kher ang reng khop maya ti hian a thlo na man te I khati ang ho zong po kan dong vek to a chuan kan a mun kan nei zau dana zir khan account nan ron thuna kan account na khan I kan ming le kan account number kha ching tu te khan nei vek awangin an ron thuna tuna a man po hi account na ron thun len tum nin ka thia a fel fai khop mai VC den kan khoi sak don lo kon paisa chu athang puin bu ching ni lo Vaimim lugot boi pui pol te khan omem kan rom chia lo wa ama ro ju kan nei zau tin ni mun ai zau nei te po kan om I tilei la chuanin a then hi chuan kong kam thian an nuam deuh hi chu nei la chuan trin thum trin li mun vel Vaimim hlang thil dang ti mi lo ti hi chak om ti pol te pon oma malak le zel chu chak om khop mai chon bu tha de dem tha bu po hi kan nei thang reng lom khop mai kan thar lok don pian in a riat ani ta nakuma in ti le ange mol dang in bo tong mol dang an bo tong he lam ching chip lam in ron kal na lam pang kha kel chal mual kan tia ching chip ram tang kan kong dung kha ten kan nei chhovak don ni hemi sen ram liam po hi kan the tel thowa ti chon sen ram liam nei pol an om bokanga ti chon tun kum ai chon lo nei tur po kan tamang ala to na hian motor pania chon hey Vaimim li mai kha bek engoma za kha an lot zo che ni hi chung ko sang ta te po ni a king bek var te bora bek te sa tha ip tam tak kan mu khi a chung a hian Vaimim vek o mani chon buk lo hi tam tak lo ma helai hian tin zaw hla deuh le engoma la pho cha tha tok lo te po khan helai hian la ron thlen lo wa chuan tu na hian kuintal tam tak a chuak me ka ti hian an la phur chuak reng ta ni helai motor kal chin to pa hian zaw nai kha an van nei la ni maya te ma hla deuh tham hla deuh huan hla deuh kha chuan an ron phuk na hla deuh ani maya chuan khang zong po khan ti hian Vaimim ma kha chi pin an ron phur thleng ta vek mai ni chuan abuk polan lo oma ti hian an lo chin chian zela department kai roi nei he market chane la hi la boi pui zel tur ani hi farmer ne na avai na zawai na lut vek don ani wa tiang kan fang zela hey kan soi tang khan athan chuan tham rap chunga te an phau teu ani an da chara chuan kha tianga da seng lo a san pai bek te han sak te po khan oma hey silpolinin an lo khu ta ni ti hian hey tam em mai hey Vaimim vek ani hey hi ei tlak vek ani a sor te pon an sora ro te pon an ro a amai ro chu yan thar nem em wa khan chu tiang han ti ral sen han ei ral sen khan hi lo wa chuan tu na hian hey hi sal chu turin so ta motor thlen thei na china khan chi pin an phur phei tangat ngat maya chon a fu tel hetia a kawp ang hian kg cheng som panga in an sal mek ta ni chu agriculture department in chu market chu an boi pui ta vek maya Vaimim ching tu te bu mun nei tu te an van nei tak zetani a chi an pe a lo tho na te pon pe ni i khan an boi pui saka market zong nen an boi pui saka helai pon han lo da nem em maya la phur phei ve mi lo nge ni hei ka bula hian nula heleni oma helai Vaimim nei tu chuan helen in la phur phei ve lo sim nge check phei ve lo sim nge check phei te ni ve chu kan check phei ve to bek mo a bek som ni pani bek khata kan ke ji somli ve la mi omang ka sathiam lo bek khata hen ke ji som thum atanga somli bor ve la oma te mai tak lei te po kha om ve a chu bek somli ve chu an ti phei to ni an ni po hian hi acha tha to em tu na hen helen cha thave to thau mei tian silpolin in khu to pa ra sur du baksia hetia in ti chung hian sanghal te chepa the lei sawa saju han ei tu han be tu khan lo me ti hian avala him ve vak lo ti hi chuan a zia khai hian a zia deu mo khai lo chuan in a hmuar du baksia a chedu a tian a thadu zo ka kan khai zo ka ni ani tak chu hei tun din muna hian Vaimim ang chu ron mu tur om to lo kan soi tuang khan August tha an seng vek to ni kung ro te ma jong te chu la dinga Vaimim mun hi tin za vel nge niang tin khat vel niang a hei kan thlang tu na be kang om na vel hi mi ni
lim ve khop me nuam ve ang reng khop me thong na nga ya min vai mim mun chu ngai ve thang sa kan thong man lo tuk lo hei bu ten nen hang kan ti bok sia mo lang ringot hian kan ti bok si lo wa chuan in huana hian angei ve tho ti na ni mo vai mi hi he ko ma thalom sia ngei ve tho me ani tak chu chuan tu na khan khain lima in phur phei ve le tan don mi tan ve liang hei hi chuan chalai a khan a thleng phei ma sa sa nge eng tin nge in buk dan a kha voinan buk man chawngem voin tla hian kan buk man lo me thei ke ni chuan vc te nai ata tol khanan buk te ro e mun danga dain la nem nei to lo ti song hin me ani tak khan noi son tle ma lo om boka ni so kan mu than noi la khai nual boka ole kan lom lut tu ka ti hian hei e kom hi tha em maya a sei ani hei fit khat te po oma fit khat ai toy de te a kom a tha em maya a fang a tha boka pi ha beu kan han tiang chi po kha mu to rom lo re maya hei a ngil thap maya a fang re hi adu em maya a lok tham le ang a le tu tan te sam tu tan te po ni ta se heng hi i tun lai kho vela chuan vok cho tan te ar cho tan te animal feed sim tan khan number 1 ani top to maya chu wangin vaimim hi inti mu achi hle don ni ti kha helai demonstration area avoi khan ni ma se kan mu atang hian kan zir chuak tan mek nin kan sia ole chumi lo Hlawhtling puitu Hualtu khua vaimim te bu te a ko pa hetia Hlawhtling tang mai lo boi puitu te hian fakom tak zitani Sership Agriculture Officer SDA pumatlan ne kan ding duna a scheme kal phung te ingtia kal zel tur nge ti te kha pumatlan hian khongai nian soifia success thang hey agriculture department hian central sponsor scheme kan ti tam tak kan khoya chungzinga chuan national food security mission kan te NFSM noya hian bu lampang chi te be lampang chi te le e vaimim te tin baka thlai hriak nei chi kan te oil seeds te po kan buai pui chawa ti chuan hei tuna kan hu ang hian nik kumin march khan hemi Hualtu khua hian chungkwa za som ni borvel te nena training te kan han pe kan han campaign na vaimim ching turin e tran kan han la tiang chuan tuna hian senram zawa hian chungko somruk le pahni te hian e vaimim an chinga vaimim chi hi thonin kan pe a ti chuan hemi a scheme NFSM course series kan tia chu vaimim chin na program kan ti me a chu ta tang chuan a chin tran puina tlema jong poisa fai kan pek ba ka hian e hemi furlaya an tharawang hian e an khu ro na tur ruwa sura khatia an lo khu ro ve na tur silpolin te po pakchung ko tina pakhatho kan pe boka ti chuan hei tuna hian April than chin kha July tha hian an senga ti chuan July tha an seng na mun ruaka khan vaimi man seng na mun ruaka khan e bekang kan chin tir le ngala chu August tha hi a chin hun thaberania tiang chuan e keimani zirna lama chuan relay cropping kan tia khatia in ban lek tok che khan vaimim chin zo mun ruaka khan bekang an ching le Hlawhtling takin tuna bekang te po mutura omta lomom kan ti khop me chumi bekang chu NFSM oil seeds atangin e thengangin lo nei tu te tranpui kan tuma kan tuam chhole don ani khonge integral sakdon a market hi NFSM hemi tuna kan program ai jon market kha omchi lawa amero chu keimanin department hian bikin Sership agriculture department khan ruam han na kan siam saka ti chuan tuna hian kezia a hmunna hian a kom char hian cheng som panga in kan buk saka kan lak saka chu Sership kumi kemani office a khuan mai seller kan te mi a kom char nuai thak naka kan nei le kan nei a chumi khola chon kan nuai thak saka chu anuai thak sa kha e hei private business tam takan lo ma izol lama te tin hei kholai lunga te le mun sang ate e vok vul te pon lo ma e large scale dawin khang ho ne na khan kezi som ni te som pare ten minon lak sak do na tiang chuan a channel kha kan zon pui ani ke mani department hian tin agriculture HNVT lampang department apoina hral thei thowa tiang chuan aman to kan hral to theina apinga khan e kan hral na kong kan dap sak ani chu
Hualtu khua chu hi mi in cover tin Hualtu khua hi ati thapol an niam khua hi kan atira chuan panga vel kan thlanga hi Hualtu ba ka hian lungpho ngen tiang then tlang le sial hau ania tin hriang tlang khi khoparuk angani chu hetiang program atanin kan han thlanga amar chu nia Hualtu hin ti thabera a farmer po an bozi tha a e ngen tiang atang hian chung ko som pathum nen atang hian kar ma salokan hetiang anga komchar hi chu kan laklet saka an ti tha thowa an tam lowa e tuna hian lungpho son ti tha amaro chu lungpho wa chuan thilom om tak chu an hral phal lo zo kan ni e achan chu an tharaka ran chowa kan du keimani le keimanin kan hmang dun ti wangin e lungpho tang chuan kan lalet lowa tuna hian then tlang hi kan ngai chang le me ka then tlang atang le sial hau hi chu achi kan pe ka lo fu lutuk lo diang achiak thalon ti wangin e kan du thu sam lowa tiang chuan khua ang tak hi jong khoparuk vel a ma kan lani eng variety nge ni le tin I du kha chin thei ngotem mimban kan tiang chi te kha thei vem e kan program a hian hemi NFSM core series no hian pahni thlan thei ni at variety hi pakha chu hybrid kan tia pakha chu HYV kan tia high yielding variety ti chuan ni het tuna Hualtu kan pek ta kai chu hybrid kan pe a e chu kan hre thiam dan dong chakung kha chau kha a chi man thei chi ti meila thar lok chi kha ni a e tuna he kan mu vaimim tam tak voinia kan mu po hi a chi hi kum na kuma chuan da that tur ani lowa thar kan pele me anga tin e mundanga then tlanga te hriang tlanga te chuan variety dang kha kan pe variety ni kan manga maru che ke mani mizo variety kan ti mim ban te chu hetiang anga han process ti me ang turatan chuan a thar lok lo wangin kan an du chuan an ron ti thei thowa maro cho ui om shim a e a hring ten a kom hring te hral kha hlok zo ka wangin tuna kan pe kang hi e nge ni a koma liana e alo kan china zaw zong in ang ro po thar kha hlok zo ka wangin e chu tiang chu kan ti tir ani phalo em fran chu kan nei chung lo local hi an nei vak lo hrim a mim ban ti lo hi chu hetiang taka Hlawhtling trial run hi kala mumi lo ni Mizoram khowela chuan inin zitina te an zom uluk nge ni nia pathian mal somna kan donga department in mi kan han soya an lo bengwar an lo beng khon thakop meya e tuna hian thil lom tak chu scheme pahni kha lo nei tu pakhat hian an benefit thei ni e etinan chinang seitang kan NFSM core series vaimim lampang kan han ti zo chi khan an chinna e area zaw a chi khan khami mun le muna khan bekang an ching le in deep dal mi lowin a hun in ti boy si lo khan tiang chuan farmer pakhat khan scheme pahni kha an benefit thei ta ni chu kan thik tlang lo nei tu then khongai thla kan thok rima e sumle pa ya te po pui an ngai na sa a tiang chuan keinin scheme Hlawhtling tak kan kalpui rualin farmer ten kan target an nia tiang kan benefit an lo nia hei tuna hen na china I soita kan voi khatna nia e department po hi kum thara be chuan an ati dan hi hei ai thazo khi an share in karinga farmer te pani kabula te pon no se so chan phur khop me na kuma po nasale zualin vaimim program hi kan kalpui le ang ti kha kanin ro man dan le kan Hlawhtling dan achu ni e vaimim hi nglo le tha adu a ti ania hei Hualtu te na china kan soi kho rang ni then tlang te ponianga lungpho te po ram pui wat daran ni wang hian ni tuna April tha fura anan chin hi Hlawhtling du ma vaimim hi le tha du rual hian le chi po angam kan tia atlak na le zir hian Hlawhtling du a e tuna hian kan ro man ang hi chuan lo nei tu te hian za hi chu han follow thei se han zom thei phei se chuan tuna hian an chin na area e entrinan trin khata quintal som panga som ni vel kan be sei pui ang hi chu anti thei jok karinga maro chu za hi an ngen kan sirti na hi an som vek thei lo wang hian du ai tam hian la thar chuk lo zo kani kum thara chuan kan ulu ko ngan ni pon an ulu kan tum to a tiang chuanin tuna lo nei tu tam takina an thar hi ai tam hi an chin na zaw zong in ang ro po an thar thei ka be sei chuan chung ko somruk pani chuan tuna hian an harvest meka he set thei de ro to a vai hian quintal lengza vel nge Hualtu khwa bi hian an tharang ti kha rin dan te lo nei thei na ching ha kanan soi ho me ai tlang poi tu mi pakhatin quintal
som pani te som pali te som panga te ne thenin ma se quintal thum quintal li te ni le han every san lak khom khan mi pakhatian quintal nga tang quintal rukvel hi pakhatin akom char hian ron shalturan nein kan ringa chuti ni chon chung ko somruk pani chon quintal zanga tanga zaruk vel hi chu e kan la khom sak thei ka beisia aro thato me ma tuna non thali chu e kan noi thak sak ve ka nga noi thak sa kha e uluk takin kan pe ka nga kan thian fa nga tiang chon ran cho ar cho vok cho sanga cho thengin e khatiang ang man thei tur kan ke mani kon khol pakhat vaimim hersom na khol hu kan nei le a chuta te chon kan hersom sakanga tiang chuanin e man do zokin kan la zor sak zelang chu tu na hen dimana omem inchal ral thegam e aizol a bethlem pa pukhuma antia lengte a khuan ramani ni ome e chu chuan kg sing kwa quintal zakwa tinani chu kg sing kwa chu vel kha adu a mai chu adu ang poi kan pek thei ka ring lo zo ka e chu wang chuan a hral lampang chu hupur lom lo hrim hriba kan private heti aizola kan mi hausa te le chun vok nga do kan han ti sel suk te kholai lunga mi te pon tuna chingkhan mi ron phone ke quintal som thum min lo daro an lo hawang e ten tia khamia khan engemo gap lo umpo ni ta se veti department ala hral thei aba baka keimanin local a hian market kan zon ta kai nikuma kan den som sa kha kan zuar chuak le a chuwa che thral hi chu kan hupur lom kop mai keimani tang hi chon kan la khom sang hi chu e hupur om lo chon hilai bi ka chon hloting takin kalpuita Mizoram district dangle tlang san mundanga khodanga te hian e tlang rambu kan nei thowa lo kan wata ha thekulin kumtuani kan boi pui thowa bu thorwal khan hei vaimi ban thowa hian hloting takin an nei tamaya e kan kal theyang tro tiang hian farmer hi chuan an training ka ria nia a roman na fel fai tak kan siam sak chuan department meeting farmer hi chuan kan roman nang hi chu min ringa min ka ria chu bujan district dang aponti theilo na tur ka om chung lowatin kan sei belok jo vaimim kha vai khachen thawani e heti lai farmer te po hi chu chen hun chung a reisi lo april an tu a april may june july thathum vel bakha an enkol lowani te chuan fura tikhan han sengan han tirowa vai khat chau thoni wang khan thai chin ol sam lutuk thai chin ngom lutuk ani ve a chuwan chuan district dang apo farmer te tan ol sam taka Hlawhtling taka boipui chi ni in ka ria sendam zaw kha kan la fang zelani motor thlenchin na atang khan mol dong kan fangat ngat maya mol top kan va thleng phayani han hoivelin nuam em maya bu mun atha a bu hi ton din mun na eng tuar to maya tam tak chon an seng me ka le te le pek lama la seng tur to po khan om me ka ni chu mai pia lama chuan helai an seng khom sa an phau char to kha so ta motor lo thlen na mun akhan wa input phei tang kha ngai boka heng lai kan omna vela tang hi chuan motor on thlen thei na mun so km ni don te po ani to don ani chi pin an phur la deu don ani maya phur phei tau tawa tiang chuan na tau te na sa em mai ani ton din mun a hian vaimim lo la phau le tau maya kan wa tong ram chang le a he kabula hen pu lal muak sanga awma chuan a vaimim mun hluya hian ti hian bekang lo da khat le vek mana hei po hi an seng le trep to mai do na hi bekang rual hian tuna an seng na hmuna khan vaimim ti hian an lo da le lo lian le to viau mai ni kongdunga pokan en phei zela vaimim ogas thla an seng na hmuna khat vai lo lian takin a hmunin an lo siam le man to marcha a hmunin an lo siam le mana bokbol samtok a hmunin an lo siam le mana khatiang khan ram kha olmi loin bu seng ma bu lak fel ma hian an lo no khat le man vek me chu tiang chuan voi ni te thlai dang kha bu mai ba ka an lo boi pui man tlat ma chu ruam man na fing takani chuan pu huak to na hian in phur suak nem tem hei tlem cha thol tan chu ni mo hei kan phur suak nem to khop maya bek somruk borvel hi chu kan phur suak to to la hian bek som borvel chu man na be sei ilum na hi hlasia solai motor mun wat in thlen tur kha chuan ni khata kaltam har viu lo mo kaltam har ve khop hai kan ri chila voiruk voisari borvel chu kan kal ve man kholum bok siamo kal chak le thelo
ha tun din huna khan engai lo ti me ka nè hey Vaimim te kan na boi pui ni hi han phur chu le tu te so da kong puya chek chu voina hey zo man ram kan tua bidang te po kan som bel le ya chon bu hi seng a hun don nai cheng atro seng hun no don nai ka le lamai chun kan seng thei ka in ringa chuan chu wang chu Vaimim phir te po kan tang zul de wani buin seng a amuna in chi le nga langa zem ko langa ya lo zo olen fa wang olen kha man mia don lo ni mo he fa wang olen man don lo hey bu kan seng zo nga bu seng zo a dian bekang lo hun le nga langa boi thei don khom mai hey Vaimim hi iti tlai bik ta a December vela tin seng vele man mai don ngem December vela thar turin kan be sei le chu ni atlai hi chu in sal mek ang hian a thatho em tlai khonua in an ti vele hi ale ang reng mai ma se a to thalu tuklo tun tum hi chu sina ma ro chu ama sa kan tu nen chu lein ang reng mai Vaimim bi kha tin sa vel ngen nang pumo ki boi pui tin ni mun vel kan ni kan Vaimim hun hi mo vain bu hi tin ni mun vel kan nei bok heta train Hualtu kha kem som vel nia in riak ngun ve tak tak view don ni mo ne kan riak ngun ve tho ngai chang song kan lang ve tho bu mai boi pui lawa Vaimim ne na han boi pui kop kha na tlem chona double de ma hau tak de bem hau tak deu Vaimim kan seng hun lai kha lo tho tul hun lai tak lo ni bok sia boi chu na du ve khop mai ani le bu kha vai jang e thlo man vai ni chu kan thlo ve man lo ha re har khop mai lo chi tin reng hi mo chi ti mai tu na ni ma sen bu thaim tra khop mai kan lom ve khop mai ani le bu a chuan phun za ve ngai be sei le som ruk som sari bor vel chu kan be sei in kum khatan khamang ka thel lo chi na kan kham ve thei mai ang I do mi rengun mai te labat tanga kan lak thla kan ya rengun hi hey bekang hi nang mani thuat in ti le nge ni department ro man na department room han na bok tho ni tangam bu kumtinin nei sanga chumi boi pui chunga Vaimim he tianga department in an ron boi pui tel cheu hi thil chu lo tak na sak thil lok lo in ti nge ni khrai ngai dan sim bakha thil lok tak chu ni ka ti fauchi ya ka ngai ke chu athra ka ti khop mai jong chang tlak ka ti department khan eng ang chin nge an ron boi pui cheu eng ti ngai tho ho dan sim bakha min boi pui tha tien amun tho la tu nen ka tiang te khan sum ten min tran pui mo ve bokina an ti long om khop mai an lavak zel do na he lam muala thalam te pok an le en tura ka nga ya hei tu din huna hian bekang ka khatlat maya bekang hi abik takin leiti thatu leiti dur tu leiti thatu nia eti hian olmi lovin Vaimim an han seng chi kha amun ro ka hian chu December vela chuan an seng le do na ni kum khat chungin bu an seng tawanga Vaimim an atangin an tel tawanga bekang atang an telanga Vaimim an tu non atangin tlem la be sei ani boka chu tiang chuan helai bu mun tui pek lo tlang chara hian mi thiam te ne na han tho ho chuan thil ti thei ni ti kha helai Hualtu lo nei tu mi tai ma te kut chuak kan mu atang hian a ria thiam mai ome ole sendam zawa hian Vaimim an nga zia chu kan mu me kan ni hei lo te kan han fanga khula khuan non phur chhuan oma hei zau tin atang hian kong aron thlur sung me ta hian an Vaimim kha helai sal na tur muna motor lu thei china hian aron phur chuak sung rang me ni chuan kan muang khan motor in a liam pui boka khulai khuan pumoya aron phur chawani ani hi aphura in lo ani ve thongani nang dai tlak maya hei heng lai aron phur re hi mani Vaimim ari tak ma ron phur chuak khan nia hei a hla tak tak chu tui kum nar bulani se tan chuan helai ron chuan chu hi a hla tham em mai ni khatai voi ni voi thum ron phur pha te pon ma chu ti rualin voi som panga ron vei man te pon ma voi sari ron vei man te khatiang kha an lo hladana zirin ani ve naka ina phur chu konga akara lo fa te pon lo in tla je ve ni kezi a chenga lo te po khatia lo phur chuak lam hla deu te po khan om ve ni sakorte le thil dang kha an chor lem si lowa chon pu moi khu ron chho ngau me kan belok tiang hei la hian pu moi I ron chona hlaim lat lu tukran na we minute sam ni pangakal vela ni anga kezi a chengai moi phur chenglin chengli kezi zabe ngai phurang ke samnga atanga nga nga inkar vela ni kan ring dewa atlang pui thua ka phur himo chakle ni hei pu moi hi so thing a phur line
ji som sari te aphur zo an titlat maya hei palian tak so ni big lo ni thane mangai hle maya me chia in ke ji som ni panga te an phur sok tang puya mi pa in thum nga somli ron phur te pon ama tu na hian ke ji som nga chuang pumo hen ron phur pha ni voi jang hi ve to le pumo voi nga nia ei du angin kanin phur tam man lawa then chopanga ya wangin then chop ngai lo chu ni se voi sari voi riat lai kal thei tura ka ngai dewa ani mo chot in lona tian thatak ka lo oma a lo mom ve sim sim em lom om khop mai hei nang in Vaimim te bu mun te nei ve lem lo mi kumin so nei lem lo ani tak chu khai ngor ari tu khan biak den rek na chi pon lo kan lom tu ka pu moi ke po le khai hei adang dai hle mai kha tiang kha he Vaimim sal ko nga te an in leina ko nga te e kha tiang khan akara in lo te pon lo tla se ve ni chu tiang chon helai a hian chung ko som luk pan ni te Vaimim thar ko nga hian sum ve vir ve kha alo tam veo don ni tun din huna hian ka soi tang khan a fu nen akom anga han sal top khan ke ji a chang song panga in an sal agriculture office an vada a chuan anin an lo noi fa anga ke ji a som pakua in an tiral sakle don ni a lei du tu te du angjat poi helai zawa hian thar ani lo ani eng poni ta se he tiang hian kum danga te mun danga te la ti zel chi ani ang ti kha a helai zaw kan han fan atang hian a se thai mai ome oi kabul hian pu pc siam liana ama ani hi zo pui sership horti le agriculture society lian pui mai a hian chairman kum lun ani farmer po hi san hi chuang hian ho hian an kalani jeklum te bokbon te bu te tam tak mai ron thar train society hi ho tu pa kha ani reng ani chuan helai Vaimim her hi ron en ve mai mai ani po hian rem chang kan lo la lok teng pusiam hei kan Vaimim her mek hi engei ni mu dan mi comment sak ve sim sim te ale ya apui ka ti hei ar so tu te bong so tur te bok so te vairam train kan da la lut thina he ta hian pusem ral sim le diau ho hian he ti hian han pui ta amo portu an man puma ta na hian thanem ngai te mai hian ti hian kangbar te tang han Vaimim lo chin ti he lo nia su Vaimim chin ti tu da hian ram phur khom me ka kong chet bang ram phur lu thar so ka chu kan muang khan her chur maya vai chau ti thei vai rama mi tur mo kan ti kha kan khotu lai kan lo ti thei reng maya tuna hian hei he department hian sarkar in sum tam tak a sen e moi sa ti mule don ani tuna ati dan chuan hei a fa fo hian a tia her lo hian nuai lo hian som pa ngai nan la sa ke ji chuan nuai hi som pa ri kan thal leng an ti chu tiang chuan man an la tuna hian lei tur hi tam em ma tuna poi hian hei sia su ka tring nu kuitar som chu kan du ha an ron ti chu tiang chuan he department hian ni pui ta na thabok si vai chu hian ti thei kha kan ti thei ani ti an ti ro pui ka ti amunam ka ti khop mai bon ni hetai agriculture office ka kal chu Hlawhtling kan ti mungai lo kan huwa mizo ni tin wa mi ka ria kalom khop mai Hualtu senram zawatang khan agriculture complex new serchi pa kan pheile to ni chuan an Vaimim tharak kha farmer tan chuan Kuthnathawk tu te tan ti ngai na om lo ni he ti khan anon thar chuak to pa kom ang khan anon keng chuak ka be kan thuna chu department in an kezi nei za ten lo chin sia sakta sal tur chuan malthak vek a fu tel lo mal thak ve ka ngaya chu her te ngaya her dip te po ngai ni market thatak ani a her lai a mal thalai te po kan mu zo chi a he helai hian a her dip na alo om le ta a he building a hian an lo her dip ani chu kan han lu tanga so ta son voina min swai to puma ta na a ho te khan khol hian lo boi puya he kan lut venga khol lian tak mai bu her khol ni om tak te po hian lo hung khung maya hian puma ta na le anaw te nen hian an lo her ani eng mo za cho hian lo her dip to he ta hian her ma bak te po lo oma chon puma tan heng hi a her dip na tur sim khol nge ni modify deuh te niam enge khlai ka ni chuang lo he mi hi buden na tura ti ni om takania agriculture department kan zom ve ma de ya lo om to nia ti chuan kan han chei tha kan modify ti me ang kan siam dang lama Vaimim tuna kan lak khom a hi afang kha kan han her dip ta ni tuna hian he adip a khol hi adjust ve the ha hi dule kan den dip du do chuan a khol hi kan siam rema kan tight dowa teng chuan in asai sang kan chuak ve the tin helama hian
anung lamai na dip do a powder te po in aron chuak thei boka e chu kan modify ni rei to khoi tanga kan don nge po kan re thiam big lo a dipin aron chuak ta a ti hi chuan ar cho te vok cho bong cho a pek mai thei to tu na ni don na a thiang lim al thal lam bok don na ni khu mi dip khu a market te hi engani a red chung chang te halai kha angai dom karing e ne hemi her dip lowak kan shal hi chuan kg som paret vel te khanin anon la a muna hian voinia posel su khua atangin pick up in quintal som pakhat vel kan her faisa khanon la dona tuna kan her som kan her dip le hi chu kg som ni panga velin tuna shal kan tu kan sei belok du chu mania country na kanan kalatin mizo country te po dorlian tak tak ser chi pe na uma vok cho tur atana an lakhi om ve chu chu an bu fai kha kan en saka kg som thum pathum ten tia hei bu chi sang sang bu chia ti mela khang te bo som thum pathum ani tin atra chia hi an zuar boka e bong cho tur vok cho velan man tu ni kering chu chu po chu kg som thum pathum an tia dik tak chuan tu na kan vaimim hi Hualtu kan farmer te khan pakhat ma chemical an manglo ni ran nong ka na ang chi ran nong thana mo nim loi mo khan manglo sim sim ma certificate ka kan nei lo ni me organic ani dik tak chuan chu wang chuan athar la ma ti hian kan la kho me kan her le ngal ran chotan hei vok chotan ten ron la a tin bong chotan a dip do ten ron la a tin chu ba ka chuan sanga chotan te po thai me ya chu wang chuan ni organic tuk a tha le thiang limani a an farmer ten chemical hin manglo sim sim ani chu wang chuan market a hi chuan kg som ni panga vel chuan I kan chok chu thei ka ring ani chuan nima hi asang don chia a ching tu a vaimim ching tu lam hi kan lat pa chadeu ni kan nen to de ri mai don lo de to lo ti vak tla kan ni don ni tu na hian FIG le FPO kan soi fi lo ka nga FIG kan ti chu khotina khan vaimim ching pol kha farmer interest group kan ti kha an kan din don ni vaimim kan chin ti na khua pianga khan entinan kho panga vela lo din tir taila khami FIG khotina FIG tang khan an shoi tu pani pathum vel kha kan thlang chuak lenga chuan district puma khan FPO kan te farmers producer organization an te chu FPO kha vaimim ching pol khai khom tu tur kha kan din lenga kan din pui lenga chuan chumi FPO chu society kan in register ti ranga cooperative society ti chuan society angin an omanga FPO chu ti chuan FPO chuan FIG atang khan khotina atang khan vaimim farmer tena an thar kha e khating angkha an la kho manga ti chuan tender te chanchin bua an chua venga FPO share chief district vaimim ching in vaimim chu ti za chu kan thar dona a leingam na red ron flood ro ti ten mo tiang khan chanchin bua FPO ming khan society angin an chuanga tiang chuan farmer private farmer amo business amo entrepreneur kan ti ang chi tang khan anon chang don ani ti chuan a chang sang ne na khan an shal ve mai to don ani tiang do chuan in ben ro man na thui tak siam kan tuma ma kan la chau me kan ni anon chan san kha chuan farmer la po kha red sang kha ana fot phave zel don tho te no o tu na hian entinan mai tu na her kan noi thak sa hi e kg som paret ani ta ni ti khan attention som ni pon ron du mai theya entinan kholai lungpa chuan som ni in kalo lang e aporon ti theita ti chuan asang ha kan pe menga kan pek na kha asan le farmerin a benefit a hlok na kha an tel ve mai do ni tiang chuan ro man na kan an siam chawang dal te po kha trial ran te po in lo thing takin lo nei to ni te khan ka ria dikem dal hi kan program ma chuan ni kum lam chuan tel che lo ma se ke mani department malang nain trin khat le chan ve mun vela hian kan ti china e dal herna kan tia dal noi fai na dal mil kan ti me mini dal mil e chu tiang chu kan office a hian kan complex a hian kan bun fel to a ti kan dal ti china te po chu kan her fai thei to a ti chuan mi zo ina dal kan ei na sat ziate kan han campaign na kumin a hian a chi ron thleng trepa i thasik ka chin turania October November tha ti chuan dal po hi amil kan nei to wangin an wifi na call ka kan nei to wangin e
nasa takin malak kan tumani dala po he khai lom om hle ma ya bik takin hei SDO pumata na ngai to na a tha a chakrep rep hle ma ya tu na kan vai mai en lai po hi mizoram avoi khatna ni dal po hi ei theya do khana tharlam tak ron chop chok ma saber e agriculture officer zinga ani ve ngat ani chawang chuan ma son na du om tak e en na tangin kan si akan ngai thla a kan mumek boka hei ai chak zokin lian zokin thil tam tak kan lain to del chho zelang ti po kha be che na sak tak ne kan enei pumata kan lom lu to ke kan lo me Hualtu VC member pusoman kan ding do na ni to na hian hei aron phur chok pol khan om rang maya zaw sang sang atang khan chuan an lo bok sak zar rang mai ni an ha em mai te hen ni leng in an ta la ni pusom hatia bu mun te vaimim mun te pon nga tun kum di ka tan chuan ram in nei thare de em Hualtu hian tin eng tin nge ram in the dan de ram hi kan nei thang renga kan ram the dan kal phunga hi chuan tun ma tanga lo ti dan thin ang hian alo nei du tur zong hi kan in report tira ti chuan chung zinga tang chuan number kan pot tira ti chuan number pakhat na tangin kan ram the huam chunga an du na lai takha pakhat pan hi ang khan ain do tin kan thlang thin chu kan ti dan thin tlang puyani ram the turin la nei thare de nei tha hei kan kho che vela po hian ram nei tha zau pol tak khi chu kan ne maro chu kan ram nei that te hi a hla ang renga ni chon pusom le ni le ang khanin boy em maya ma ni vaimim po ma ni bu mun po boy pui lei thei lovin ti khan khotlang tan ai lo che nin buk ngat maya be kai nang thup mai chen on da rui mai box sia vaimim chin kal ko nga hian eng tin tho ho dan de hei niye kumin chu agriculture department hian ma miron lak sak na sa a hemi senram zaw kan ti kong hi kilometer khat agriculture department hian miron lai saka te chuan fur khua te lo nia leimin na satak wangin kong te no a tin miron clear sak le chung te po chu te chuan vaimim ching tura ma miron lak sak dan hi amak ka tiang renga lo tin tir min tum khop nin ga ria a tira changin training mumal tak minon pe a te chuan kan han chinga khoza ve don lai hian te chuan kan chin nuwa po hian a mun nge ya te kan lo cham lavin anon kala te chuan tun hi kan thleng ta ni kum thara te tile don tawla a phur mem phur om ang reng khopin ga ria a tin kan vaimim thar dan rim a hian kan voi khati na te nia keima ni alo nei tu te po hian han hisab sul deuh te po kan ne a thar hun lai hi a fur khua lek a heya hian ching tlai deuh lekilang te kan han te kan soi khom ve na sa kan phura tin kan vaimim thar hi tuna achar kan seng mai ba ka hian a hrin lai khan bazar ro tur kan tiang chi te ai ot chia ten chak ai cho tur kan tiang chi te kan khal chuang na sa to ti chuan achar po hian agriculture department ron chet ma te po hian mi mal sal na tur serem chang de chuan an lo sal nual to bok ani tin information mangten kan in aw reng maya tin an ma ni an tuya kan lo chaman hlawa sei tong khan tin ke ma ni lo nei tu te po hi kan phur khobin ka sia ani tak chu ole alom om le mai thama tangin an vai mi ma kha tian an phur khom renga hei beka hian buk to sa te la buk lo te atam em mai ni hei kan soi tong khan atira kan soi tong khan april tha a bu ji thla rolin hei an tu te la chona ron towa august tha an seng veka chuan an han ti rowa ati ro nan hian silpolin te po an petel veka ti khan an khu hula chuan tu na hian sal ta char maya an seng rual khan a then chuan vai lo mun an siama a then chuan bekang a thenin marcha ti khan kum khat do po kha huan khat lo khat kha anin man tang kai hlei ta viu mai ni hei hi mason na thar nin kan sia noi tam tak he tlang ram lo tang hian an la lu tu ri an lom pui om hlein kan sia he tiang hian mun dang apo ati ve thel ti kha ril ro ate po alo oma kan soi ri telani ole khat ti song kha LPS Kuthnathawk Huang in Hualtu senram zawa vaimim le bu Hlawhtling tak maya an local pui kop dan kan thlir ho kan en ho te chu ania LPS Kuthnathawk Huang He in aron thlen tu te chu
Authorized distributor for Panasonic, KT Enterprise, Hualtu North, RC Kumavia Pitoidors. Bethel Electronics multi-brand showroom. Quality Feeds Kuthnathawk Company pen kesi chali nuai building